Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀing adon ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn, tơnai kâo čang lač kơ klei hlăm ti dap ngư Tây Nguyên dih, hlăm Đêga drei, ñu lač anăn klei hlăm klei Jrai ñu lač luk nua yơh. Ƀiădah hlăm klei Đê ñu lač anăn lơngê yơh. Ti lĕ mâo klei lơngê. Mâo klei ngê ôh ayŏng amai adei ah. Hmam dê, djuh ia hmam dê drei, lŏn nah čuah ga drei. Êlâo dih, êlâo kơ thŭn 1975. Ƀiădah kơyâo mtâo drei. Ñu pia kan ariêng, čim čap ƀơ̆t lĕ ia drei hlăm brô Tây Nguyên anăn, ñu pia ma tỉnh Tây Nguyên anăn. Dôk kmô, kơyâo mtâo dôk kmô, hlô mnơ̆ng dôk kmô. Ƀiă kơ dah êdei kơ thŭn 1975 si ngă, truh kơ anai, 48 thŭn êgao leh. Si ngă, čim krĭm drei jih, hlô mnơ̆ng drei jih, kan ariêng drei jih, kơyâo mtâo drei jih, hmam dê, djuh ia hmam dê drei jih. Ƀiădah ti anôk Yuăn mjing drei, knŭk kna cộng sản mjing drei. Amâo mâo klei mjing ôh. Knŏng ñu mjing kơ Yuăn ñu pô. Yuăn pia khu chơi, ñu lač khu dân, ñu pia anôk vui chơi giải trí. Ih nao wĕ ti anôk Yuăn, ti thị trấn Sông Hinh anăn mâo mơh. Anôk vui chơi giải trí. Ti anôk Mdrak, ñu pia mâo mơh. Ti anôk Đêga drei mâo mơh hĕ, mâo ôh. Thậm chí, ti anôk ƀuôn Ama Thuột anăn. Lŏn Đêga drei yơh. Ƀiădah ih ƀuh mơh. Ih yap ĕ, dŭm boh pô sang ti hlăm thành phố Buôn Ma Thuột. Dŭm mâo ôh. Yuăn mâo công ty, Yuăn mâo xây dựng prăk, mâo lăn sĭ, Yuăn mâo ñu pia anăn sang dih, nhà xe anei dih. Yuăn ñu pia anăn, ñu đầu tư cơ sở hạ tầng. Phung tơ ñu si ngă anak Đêga drei. Mâo mơh hĕ, phung knŭk kna cộng sản ñu tuh hĕ. Mâo mơh Rơlan Lâm hĕ, xây dựng ti anôk Gia Lai anei hĕ. Mâo mơh hĕ Y Lương, xây dựng ti anôk Dak Lak anei hĕ. Mâo mơh. Jih jang bruă, anak Đê drei mâo pưk prŏng sang prŏng. Kngan jik bruă ngă hma, pla mơ̆ng kơtơr đôč. Čang brei knŭk kna tạo điều kiện công ăn việc làm ƀu mâo ôh. Mâo mơh hĕ, ti Buôn Thuột, ti Gia Lai, Kon Tum hĕ, ñu năm tô hĕ. Ñu pia anăn kơ anôk klei chuyển đổi cây trồng vật nuôi hĕ. Vùng sâu vùng xa hĕ. Mâo mơh hĕ. Mâo mơh ñu tạo điều kiện brei vay prăk hĕ, không lãi hĕ. Mâo mơh ñu brei hĕ, ƀuôn sang hĕ. Mâo mâo ôh. Knŏng Yuăn ñu đôč, ih dlăng Yuăn ñu. Mơ̆ng Nam truh kơ Bắc anei si ngă. Yuăn phát triển sơmai ai tơ̆ng Yuăn. Phát triển. Brei vay, brei mượn, tạo công ăn việc làm. Brei anak kơčô ñu, pơ Đêga drei mâo. Ti anôk klei ngê lĕ. Klei đaŏ anak Đêga drei mâo klei ngê mơh, klei hiu hiă kăn mâo ngê mơh. Klei kơdŭk sang mrâo kăn mâo ngê, klei ngê mơh. Klei tŭ ung mô̆ kăn mâo klei ngê mơh. Ih ƀuh mơh. Mâo klei ngê ôh. Anăn klei Jrai ñu lač anăn nuk nua. Mâo mâo klei nuk nua ôh, ayŏng amai adei, nuk anei mâo nuk nua ôh. Klei blŭ, hlăm klei blŭ lač kơ klei nuk nua. Ƀiădah drei ksiêm dlăng ti, drei hdĭp hlăm ti krah, hlăm ala dap ngư Tây Nguyên drei anăn, ƀu mâo klei dap nuk nua ôh. Yuăn pia anăn không có tự do tôn giáo này, không có tự do tín ngưỡng này, không có tự do đi lại này, không có tự do ngôn luận này, không có tự do báo chí này, không có tự do lập hội này. Ƀu mâo ôh. Ti mâo klei ngê. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ih thâo mơh. Ih lač anăn Hội Thánh ñu pia đã công nhận tự do. Không có tự do đâu bà con anh chị em ơi. Không có tự do đâu. Hlăm anăn ñu mâo sa čô pô khua pô mtô. Khua pô mtô anăn hmư̆ asăp thì là ñu pia anăn ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Mơ̆ng ñu trŭn hdră, anăn kơ ih dưi ngă. Mơ̆ng ñu brei trŭn hdră, anăn kơ ih dưi hiu hưn klei mrâo mrang jăk. Tloh mơ̆ng ñu sa ai, ti anôk klei ngê. Mâo klei ngê ôh. Anak Đêga drei ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ư̆ êya pa prŏng ƀrư̆ hruê. Yuăn ƀrư̆ mdrŏng sah. Anak Đêga drei dôk tơgŭ Yuăn. Ih dlăng mơ̆ anak Đêga drei mâo klei mdrŏng sah mâo ôh. Mâo ôh. Yuăn ti anăn, Yuăn anăn 99%. Ƀiă kâo lač 100% Yuăn. Pơ Đê drei 30% kăn mâo mơh. Còn 70-80%. Dôk knap mñai. Msĕ si kâo ƀuh ñu mđung hlăm rup. Hlăm, msĕ si ñu pia anăn gia đình khá giả. Gia đình khá giả là do mnuih kơ nỗ lực lao động. cần cù, yua kơ nỗ lực ñu pia anŭn kinh doanh hay là làm nông Yuan pia anŭn. Yua kơ nỗ lực kơ ƀu čang brơi nhà nước Cộng sản Việt Nam tạo điều kiện công ăn việc làm. Ƀu hmâo ôh. Či sa boh ƀuôn sa čô dua čô đôč. Ñu brơi đơ, ñu brơi phung mă bruă kơ ñu đôč. Ƀu hmâo ôh, pô mơ̆n kăn. Snăn anai, ƀuôn sang drei đăm suai ôh, Yuan pia đừng có mơ hay là đừng có hiểu lầm hay là đừng có hiểu nhầm. Mă kơnuk kơna lĕ anŭn ih laĭ phung mă bruă kơnuk kơna ñu lĕ ngê lĕ. Mơ̆ mơ̆ ngê ôh ayŏng amai adơi. Nếu mà ih ngê anŭn á, chỉ có chế độ tư bản, chế độ cộng sản không bao giờ mà nói là tự do. Chế độ tư bản mới có tự do. Tự do báo chí này, tự do ngôn luận này, tự do lập hội này, tự do ñu pia tôn giáo này, tự do tín ngưỡng này. Anai ñu ép, anai lăm dră quốc tế ñu lĕ mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Ƀiădah kơnuk kơna hĭ anai hĭn sĭt ngă ñu mơnă ƀă, ñu lĕ anŭn brơi ih lui hĭ tơlơi đaŏ ih anai pô. Brơi ih nao mŭt tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Tơlơi đaŏ anŭn jing ñu tơlơi đaŏ ñu pia anŭn kơnuk kơna công nhận laih, ñu hmâo hiến pháp laih. Hmâo khuôn khổ laih. Khuôn khổ anŭn yơh tơlơi tơlan, msĕ si khuôn TV, khuôn YouTube anai. Ih ƀuh mơ̆? Tơdah ih biă kơ ta, ih thâo kơ biă lŏ ôh. Yơh, ñu hmâo khuôn laih. Tơ ih biă kơ ta, ih sĭt ngă. Ih dưi kơ biă anŭn, jing ih mơ̆ djŏ mơnuih ñu ôh. Kơnuk kơna ñu plư ih đôč. Phung mă bruă cán bộ, ngă công an viên, ngă ñu pia xã đội, ngă du kích, ngă chủ tịch. Djăp năng ta bí thư anai dih. Ñu luar ih gơ̆. Anŭn yơh kâo mĭn ñu laĭ tơ anŭn, ñu, kơ anŭn mơnuih, lu mơnuih laĭ anăk đe drei, lŏn dăp ngư drei, anăk Đêga drei anŭn, kơ ka Bahnar, kơ ka Yuan hŏ, ñu pia Tây Nguyên anŭn, anăk dăp ngư drei. Thông minh dih. Tơl ngă chủ tịch xã, tơl ngă chủ tịch huyện, tơl ngă msĕ si thông ngă anŭn, msĕ lĕ dŏ ƀơi hlăm quốc hội. Msĕ si sơr ƀơ̆ khăp. Anai ih lăng bơnik dih anŭn. Kâo lăng mơ̆ mơ̆ không có trình độ. Trình độ thì có. Nhưng mà trình độ đó là đối với người khác thì không có đủ trình độ. Nhưng mà trình độ á, một người có trình độ văn hóa, Yuan pia có ý thức, có nhận thức, có lương tâm, có đạo đức. Ñu mă bruă kơ ñu pô, ñu mơ̆ mă bruă ngă hlŭn Yuan ôh. Ñu mơ̆ mơ̆ băk grat Yuan ôh. Ao Yuan ôh. Băk grat Yuan, mă bruă kơ Yuan. Mă bruă kơ Cộng sản Việt Nam ƀu mă. Mơ̆ mă bruă Đêga drei. Đêga drei čang mâo tơlơi kŏ mjing ƀiă tơ tar mi, ƀiă tăm sĭt ngă. Msĕ si anăk Đêga drei mâo tơlơi kŏ mjing ƀiă tăm. Čang mơ̆ mâo lŏn čar ƀiă tăm sĭt ngă. Mă pơngăn hăng bĭt hăng Yuan, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam djai hĕ, blah hĕ, djai hĕ ih pha mơñuăl. Laih sar kơk tơ tar mi dih, thŭn 2018. Čang mâo hing ang ƀiă. Laih anŭn mă kơngan phung sang Aê Diê, ƀơi anŭn mă kơngan bĭt, lăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tăm, dih mơ̆ ih drao djai hĕ, ih khua sar kơk. Laih anai ih Duen. Mă bruă čang phač mơi ƀiă, čang mâo hing ang ƀiă tăm, djik djak ih Duen kơ yơh. Snăn. Mơ̆ mơ̆ ñu pia anŭn ủng hộ ôh. Ih ƀuh mơ̆. Đêga drei yơh laĭ. Đêga drei phản động, Đêga drei chống phá, Đêga drei bi rai. Mơ̆ mơ̆ pô bi rai ôh. Kâo laĭ Yuan ñu mơ̆ dưi bi rai ôh, Yuan ñu mơ̆n anăk Đêga drei đôč. Msĕ si Đêlan Lâm. Ñu. Msĕ si sa trĕč Yuan, sa trĕč Đê. Ih mĭ ñu Jrai, ama ñu Yuan. Msĕ si ih Lương. Mĭ Đê, ama Đê. Nê ih Lương. Ƀuh mơ̆. Ơ ao kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă grat. Grat, grat tơ̆ juă. Khua, khua tơ̆ juă ƀuôn sang kơ. Ƀu djơ̆ khua anŭn, khua mjing ƀuôn sang ôh. Tơdah khua mjing ƀuôn sang anŭn. Drei đấu tranh yơh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ti lŏn mơi. Ih ƀuh mơ̆. Kơnuk kơna Cộng sản sĭt ngă. Ñu yap mă mơ̆ng thŭn 1975 đôč. Ƀơi hlâo thŭn 1975 hrơi 30 mlan 4. Lŏn pô, lŏn mrâo čăt anai mơ̆ hă lŏn hă? Mrâo jing anai mơ̆ hă? Lŏn mơ̆ng đưm ai đăp đưm anai laih, mơ̆ng thŭn 1946 anai laih, lŏn anăk Đêga drei. Ih ƀuh mơ̆. Laih anŭn ñu bản đồ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mrâo thành lập ñu pia anŭn kŏ mjing mă 1982 đôč. 82, ih mĭn lăng. Mrâo anai đôč. Ñu laĭ lŏn ñu. Kâo laĭ phung ngă khua, ngă kơnuă, phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản mluk. Ih djŏ mơi mơ̆ thâo mĭn ôh, ih laĭ thâo mĭn mluk. Phung mluk ñu anŭn. Ƀu thâo sang ôh, ƀu thâo hluh ôh. Brơi mă bruă kơ phung kơnuă. Mă bruă kơ phung địch, Yuan pia địch. Kẻ thù drơi. Si ngă mă bruă kơ kẻ thù drơi. Ih laĭ mơ̆ trình độ văn hóa, tơnŏk trình độ ih. Ih laĭ trình độ ih, ang trình độ ih anŭn, ih mơ̆ hrăm. Ih ƀu djơ̆ sŏ lĕ Yuan laĭ. Ih mơ̆, arăng blah lĕ boh kŏ ih, arăng dưm boh dlôm kăn. Tơlơi mluk ih anŭn, ih laĭ tơlơi kơhnâo. Mơ̆ mơ̆ kơhnâo ôh. Ih kơhnâo anŭn, ih pơkơdơ̆ng ih hăng Yuan anŭn. Ih đạo lý ih hăng Yuan anŭn. Ih mơ̆. Yuan laĭ lŏn ñu, mơ̆ng lŏn anŭn. Mơ̆ ngày 30 tháng 4 đôč, hrơi 30 mlan 4 đôč. Ƀu lŏ kơ hrơi 30 mlan 4 hlơi lŏn. Yơh mơ̆. Laih anŭn čư̆ sang krăm tâo anăn, anăn djuh ia hmam dê drơi, djuh anăn pơk sang drơi, ƀôn sang drơi, anăn si Yuan ƀiă anăn hă. Miền Bắc hă. Bắc Kỳ hă. Ƀiă anăn hă. Yang Ê Hô hă. Hay là Võ Nguyên Giáp hă. Anăk Đêga drơi lâo laih. Ih đăm mluk ôh, mluk ƀiă, ih mluk hañ ôh. Si ih gơ̆ mluk kơdrăng anŭn hă. Yuan brơi mdjai mơ̆, ih mdjai mơ̆, mdjai ană ama, ih mdjai mơ̆, mdjai găp, ih mdjai mơ̆, mdjai djuai, ih mdjai mơ̆. Yuan brơi ih kĭ hră, brơi lŏn kơ Yuan ih ư mơ̆. Ih ngă mơ̆. Ƀôn sang drơi ƀu gưt ư ư ôh, ih laĭ ƀôn sang drơi ƀu kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna, ih pô ƀu kơdơ̆ng hăng ƀôn sang. Ih ƀu kơdơ̆ng ôh hăng kơnuk kơna, ih pơdơ̆ng ƀôn sang. Ƀôn sang kơ mluk djŏ kơ mơ̆ tơm hrăm hră mơar ôh. Yơh, ƀiădah ƀôn sang thâo tơlơi thâo sang. Msĕ si phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam phung mă bruă kơ kơnuk kơna ñu laĭ mơi mluk, ƀu hrăm hră ôh, djŏ laih. Mơi mơ̆ hrăm hră ôh, ƀiădah lơboh kŏ mơi čang kơ lŏn čar. Čang anăk Đêga drơi khul hơjăn, čang ƀôn sang drơi mơ̆ công ty, mơ̆ sang hră, mơ̆ sang ê drao, mơ̆ čơ mnia, mơ̆ sang công ty dêh dâo, mơ̆ ƀôn sang drơi mơ̆ tơlơi hơdip mơda. Mơ̆ čang ngă hlŭn Yuan ôh, čang dŏ thŭ Yuan ôh, ih thâo sang mơ̆ hă. Mluk kơ dlăm ai mluk. Mluk. Mluk ƀiă ai mluk. Anŭn yơh mrô anai, hlăm ayŏng adơi čih ƀơi anŭn ñu laĭ tơ̆n sẵn sàng phung kơnuk kơna hrơi tui duah phung ngă YouTube, ngă ai pơplĕ mă ngă anŭn mă hrơi tơ anai. Mluk tui Yuan, ngă êmô Yuan, ngă aseh Yuan. Mluk đê ah. Jrai msĕ mluk mă bruă Yuan. Mluk kơ dlăm mă em lŏ. Snăn, Jrai New Free, lŏm kơ čih čang met khua ăm dôm ƀôn sang, lăm tơm dai, brơi ih pô pha hlăm tơlơi blŭ anai, ih tĭt lăng lăng, kơnuk kơna Cộng sản ñu čang mă ƀôn sang drơi Đêga drơi mơ̆ ôh, ñu mdjai drơi, ñu mă ƀôn sang drơi mdjai drơi, ñu mă Đêga drơi mdjai drơi, msĕ si ñu mă kơ gă. Koh kơ lĕ, mă lĕ, koh kơ gă lŏ, snăn ƀu ñu mă dai. Snăn kơ tơm dai, kơ mni laĭ jăk lu. Lĕ kơ anai. Kơ tlam arăng lĕ kơ anai. Kơ lu kơ. Yơh lĕ. Ai, ai, ai. Lăng anai kơ anai. Ngê, pơl ngê. Ngê, ča.